Phung kaham jotono no lamsukphu tei persa kwtal video o norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na. Phung ai thwi bwsai makharok suya konwi aswlai kok salai tonglai kha tokon. Chini ang tini thwi bwsa mano hoitono watwi. Mane phung aini hoitono watwi ma kok ta. Ta kisa segraka hai phano watwi misi misi misi. O misi misi phano o Mister Singh thajung bo sama hai ta. Ama saka ta. Ogo watwi le misi misi swbai tongo abo si borok mano kana ha bathakjak. O watwi misi misi se watwi chora pha borok bujiwan ta. Ta pore Mister Singh amano sa ta. O watwi misi misi no bike chalok khe saksi thango. Ya bahai misi misi no ta. Jeno o bike rok chalnai rok khe si thanai jak. Ta phung ayo ko ama mai songwi ko mai bwtwi sulwi ta ko khe khaijak. Oro mai bwtwi kosolwi tongo ang khe kai muitugo moso, piyaj, sultwi, alu ri rwkha jotono. Hwngra to abono ulo khe phantok rwnai. Oko miya ba phantok tongmani o phantok no miya beguni salam kisa beno bwtwi chanai bamta bwlai rwui phai. Ang abono ta phantok no salam gana ar sakla bwsa thuma bwsakha ang loge loge no. Etokhon no mui sakla bwsa nira khe rok hoi tongkha tabuk khe ama bono nakha. Ayang mwkharok suriya kono twi rok khanai biskit rok channa nai tongkha tabuk. Baba! Naito mwkhang suri khe bono. Madam. Ekta o, ekta o. Marang hato suna hinwi tikhlai mani watwi ni bagwi sui maliya. O tabo watwi. Thop thop khlai to. Phantono helap bai phantono ri phano thangwi susai phaiano watwi sa segri sini. Nogo hani yang pura kisima. Misi misi wai tong. Mobile o tasuk kaham khe sijak ya. O sijak o kisa kaham khe nai khe. Koi koi jaga rogo kono han sijak. Banta belai khagwi nagan. Tei phangnwi hinkhe, ani phaiching kaimani, bike tongma phaiching. Sabjani phui paikha. O mosi misi tong sio. Banta belai han kaham kaham wngwi tongkha naidi. Pura kwlwi kwlwi wngwi tongkha ama. Bare bangnan. Hamaitam. Maitam. আরে, আমার তো ফুটি ঠান্ডা জল দিছে। হ্যাঁ? Heh, opo. Babu katu tama ama. Ruj. Ruj, anhandi, hajing puro mui songmani. Tabuk si berma rwnai. Berma rwi tiklai sene, ko banta, aro tiyo somjak. Bajo sena nai ama khe tabuk, aro nahandi, aro khe babuni bagwi mai khuri thanda khainani bagwi tonjak. Ang kana ang chakla bwsai khe ang kwrwi achuk dije warik warik phunuk tuo bo phunuk ang chakla bwsai. Phantok berma bwtwi mui tikhlai babuno mai khuri rwkha. Da Krishna buko oro achuk dodi newspaper porwi tongo. Aro watwi hinkhe tabuk sek rwkha. Wai hin mwsai mano. Ang khe yang tabuk thutai tisa grana. Sakla bwsano oro mokholka. Mokholwi tabuk yang thutai rok tisa paigrana handi. Kobor rok tabuk uluk paluk wngwi tongo. Mai khuri nakha thutai rok tisa phaiwi ko ani thok. Piyaj ri baja khaimani nakha, phantok berma bwtwi nakha, phantok alu ta. A baja nai nakha, muini a tang saya. Ar muini manwi wngkha, hwnna hwnna kholopjak. Mai chabai marang hatorok soya kwnwi phai sakla bwsano nai nakha. Mister Singh sok paikha, tak borok bo bwsa aswk mai chalai tonglaikha ta. Twi tuguri de haikha saklano waisa ni saban rok phurwi brush rok khari o kar bini bagwi ata songwi oro thanda khainani boaijak. Berai tongwi laikha bo bwsa, berai phai tabuk saklano twi tuguri de haikha ta. Ta bono chari yakoni muthura nisi, 12:33 tamwi tongo. Tam belai bamo babu. Borok ri songsa cha samo. Bahai kharjago bono na. ইটা চলে ভর্তি, বেশি মাল নিমু কালকা। Usini dalok ba manang me sai raman to dikno. 50, 60 কেজি। Ma go. রেটটা কত? Mo hikke kakhambuk dui putla. 160 টাকা। Thalik mukhum tai moso. Oi, deho babu. আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। Tam higa mo mono, moso no? Hukmoris. চারটে পিস করে দিব দে, আমার সামনে ম্যাপটা দিব, 150 টাকা কেজি। Chini Bisram o dam ta na mangso. Babu thaisram bo tubo na hande ko. Thaisram. Muya. Or tam slo. Busuk na jakha sa kiji babu. Ba, kilo 150. এখন 200 টাকা কেজি বেলকা আনছি না। Babu mangso te kya? Poultry bahan 150 taka keji po. Era khobba kha buske. Opa bil aman hande. Moso o, moso chikon. Hukni. Thalung hum te bai. Khana chwng tei baja khai nagla kaka. Dui tukla. Mangso suchai twi hai khe, oko mo khe to mui songnani ya, oro norok nukha na, oko buskui, bwkha, bwkha buskui bo puta kaisa tukhainai je aphuru phunukmani. Suchai twi totra rok narwk rwkha, totra hinkhe bahan kaham pas tukra narwk rwkha, mo o Mister Singh to bwkha buskui aswk chana naiya, hinkhe ang je somoyo thogo yogwi cha, aphuru bono ri rwani. Hinkhe som sultwi phului paikha, mono fridge o dai tonsinai. Mangso ni bagwi mos mosla ready khai tonkha, mono tabuk paste khainai, mangso khe suchawi. Oro toni keji kaisa tubule mangso, karon bising bophon kotor kotor bla, haino khe chikingsa mobile o, kintu bophon kotor kotor. Mono bo mangso no songwi paigana. Moso paste khaijak ri rwkha, jira, doina sultwi ri rwkha, tabuk khe thok rwnai, thok rwi bului paisinai. Waisano ek jaga bului kholobwi ri rwnai. Ama khe twi dona thangjak. Hingke phungayo sakla bwsang ri chum sujaya kha, borokno suibo lamwi tongo, Mister Singh gejero lamwi tongo, babu hingke kok khado thangwi rok newspaper pori tongo, Mister Singh phaikha. Ang khe yang boi rwkha. Mai to songwi paikha, mai wngkha, tak mangso wngkhe, aboni ulo khe twi tukui sinai ta. Babu thaisram tumani. Khuimani, khuimani sana mote, chakha kaisa. Tabuk bo apher jab chai nagan. Mui waisa kolwi rwkha. Tongra tho teisa tongwi kol pion. Khuijakmani, babu khuijakmani. Talangnai de mochom khe talang ridi, nini bwsarokno dara. Chwrairok bai talang thani chajagano. Thamkuru talang de. Aswk kwbangma sabo chabainani. Ang simi si chanai. Watwi se wai tongkha, naidi. Tini sapungno watwi wng sinai. Watwi tei thakliya, tabuk tamwi tongo 2:25. Mister Singh khe oko phai twirok tukui paikha. Babu khe oro mai chatwi twi kok sai tongo. Mui bo munkha hai khe ba ama babuno mai khuri rwkha. Watwi wai tongo hai phano rirok loliya, tamo hinkhe ramdrop siko bla kisima hinkhe abono loliya ama sa oro nanglakha hino. Ama khe ayang ganti nogo babuno tabuk mangso rwna naio na. Sakla bwsakhe takhon thuma bwchaya kho, thwi tong. Kokoi khe thwi tongkha naidi. Tabuk bo watwi wai tongo. Oko mai khuri achukhlaikha Mister Singh bai ama, ang khe tabuk mai chaya. Oro sa babu khe oko mai chai rokojak, Da Krishna no mai ri rwkha, hwnkhe Da Krishna mai chai tabuk oro rokoi tongo. Sakla bwsa bai ama rokoi tongmani. Siki saka sakla bwsa khe babu phai twi oro. Twi tubuya kho, ang tabuk se twi tubunai watwi sarikha. Bokhorogo gamsa khaui no, je ri suchai rwbai mani ama twi tububai, o ri rok jotono dui kuyang. Lamai ri rwbai kha. Sep sebi twi oro lamai rwbai kha, watwi mangsi khe ba tonle tei tamo laba twi kisa le kaga no haini nogo twi rwbai kha. Tho tabuk twi tukui hai gana twi tukui phaisi mai chanani. Twi tugui haikha, twi tugui phai mai khurui nakha. Tho, mai chai nagana. Ma phan bwtwi naphainani phaio Pinky. Ama kok sai tongo, sakla no bini nana twi joro. Mai khurui nakha. A baja nai nakha ani bak. Mangso mui nakha. Mo haikhe beguni, beguni salaman. Tho, mai chai nagana mai bo khaikha. Twi bwsai phai babu no han tak thaichram sai tongo. Sakla no kha ma nan mai kisa nai tugui tari tongo. Okholai kha buma bwsa beru beru khailagwi nanya ma. Genji pant kandi na khoi seno. Tutu bo khanai rw. Dustumi kari tongo hinkhe tutu khanai rwdi hinwi saka ama. Tak tamwi tongo 5:30. Chini gate bwskango harpek pura letok petok thana hwnkhe tei jaga gari okhoro habo hwnkhe ba gari chakka bai o letok petok wngwi thangbai ha noromwi thango ta kete te. Nogo sip sip aram nangwi tong, nogo sip sip bwlai sila bo nogo sip sip, nogo sip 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 bwlai sila bo nogo sip sip. Na de. Mata, kule, ani baba. Kule baba ni. Kule mata mani. Na ba sip sip am nango. Ayam nango. Sarek jorani bere haikha sanja se wngkha ko ama khe tabuk satari se sogwi tongkha. Tulsi yaphango. Chini nokhla aswk khe mijil. Watwi wa khe tuiche che tongo kwkhwrang kwkhwrang khe. Aboni bagwi oste oste himwi nogo ma hapai. Tabuk tambi tongo 6:15 he. Sakla no ama tabuk sanja parok kha ba dudh bai biscuit mix khai charwi tongo. Bo somoyo. Tamni sai thangsa. Rista di phaikha na khe. Nana phaio hwnko. Ama bo oro achukjak, serial thepai rwkha, tak borok serial nai tong tai tongma aro, o hwnha no tarkari o no nuk dalok, babu dalok di muthu tumani, aboni bisingo no hani aswk chong sio, ang abono sai tongkha bochok bochok simi. Ani sakla bwsa hinkhe oi oi okojak ani duito duito bo. 10:05 tamwi tong, babu no khe tabuk si mai rw, tini khe babu mai chana lekha, sokphaimani bo 9ta rogo sokphai kha, ayang para kwchamo thangmani bwla. Phai kotor khe swngnai, tabuk khe babu no mai khurui kha, babu khe oro mai chai tongo. Sakla bwsano khe bini nana chari rwkha, songwi akono hinkhe ang muthuri kabui no yang phai babu no mai rwkha. Bono muthunani hinkhe to corona nango, hinkhe bo aswk kok ar mukhumui tono nango, hinkhe ang bo bini logi logi muthuri thangkha. Muthuri se thangtwtwi wng tongkha, yang laptop o serial thepajak hinkhe ba punda, ha? Thukha. Punda kapkha na chwrai bwsano kapkha sido aphuru ama se thanai tha se sisai rw. Nana bo achukjak ko ama bo achukjak. Serial nai tonglai yang laptop o khai. Mister Singh bo inverter sokphaijak ko tabuk. Haikhe borok mai chalai kha, aphai ta khoro tei mai chaliya hinwi tongo. 10:10 tamwi tongo. Nana nogo thangsinai bo tei achukliya. Oho ho, edik diya jao. Ayang tei chini nokhla mijili tongkha, abono ipti himwi thangkha. Oste oste haita jaya dida. Dekhe dekhe pisla oi rise. Gari samne diya jaya. E usa usa it diya jaoga. Sokbaikha Mister Singh. Mai khurui twi haikhe ama buma bwsani bagwi. Borok bo tak oro mai chalainai khe ang bo tini video no oro thak di sinai do. Khena tei kisa kwtal video twi norok bai teisa malai phiyano jotono hor kaham imang kaham nukdi.